Bubakla long live, Bubakla long live, Ikramata long live, YPF long live, YPF long live, Bubaklaki, Bubaklaki, Bubaklaki. Baik teman-teman. Jatno khulumka miyani kaisa ani nokkandago ada kilometer ungya ekdom nokkana kaisa tipra mothani mass gathering jagao bobagra thangjak angbo kaisa sam ekdom emergency sam an nokkana singke abo lama ang thangnani nongkhorma jorao maharaj hingkeba mane kisa haboi nukjagai thangni ta hanai sawan ang to INTC thanani hingkai to ang ma hamnai ang to sakani kisa biji tongo jorani mangala kisa haboi nukjak thangni hingkai angbo hakka tang osu mane ogno guruto na haya just maharaj se haboi nukjagai thanani hingai hakka ang hakka hingkai no boroni tamobo ang saisi maliyo mane ani bumu khuoisi ang joining khlaina phayo naise ba khlego puilai ani ukologo slogan ditongha nge ang thangka mane boro wansuka ano joining khlairi ganani abo uddesho borong ni tongkhana borong planning abo MDC ni planning bo jodi aro MDC kaisa tongoi bahai khlaioi ano joining khlainani thangokne announce khlairi man ang to aro joining khlaina thangya joto tiprasani no bokaisa raja joto no bono raja hne sonman ditongo angbo kaisa tiprasa angbo sonman dibo raja no maharaj no hamjago maharaj no sonman dibo abon baibo tang ajaga o bobai nukjak thana hne haka haman loge loge se ano joining khlaina phai huno announce khlairika ang aroni nongko kaina ang loge loge no media o saka ang joining khlaina phaiya ang just maharaj no borong dinan siphayo maharaj no bobai malaye bobai nukjagai thana hne siphayo anano hunma babai hunsaka ne apurgo hukka kaino ang nongkhoi phaikata nongkhoi phai ang anikam ang thangka ani ulo tamunglai tongkha ang obotai sema tini phungo kainukha joto channel no ang BJP yakare mothao joining likha hane joto channel no ang nukha ga oboto kaisa mane tamhna opoman khlaima haise ang kaisa raja no hamjagoi ang party juda hingkhano ani bo raja bole ang raja no hamjagoi raja no borong dinan thangtani wa ani kaisa opoman nukjagoi phayo hingka ang belai abo bagai no dukhito obahai mane tamne obahai golti ro taing lakha obahai ro wansugo tang